Zdravo svima, danas ću vam pokazati kako da skinete pjesmu s interneta. Znači, veoma jednostavno, pratite šta ja radim i ovaj klip znači 100% radi. Samo pratite ono šta ja radim, ne bi trebalo biti problema. Uđemo na svoj pretraživač, kucamo mp3 konvektor. mp3 konvektor i idemo na prvi link YouTube mp3 konvektor. Tu kliknemo i kada nam uđe na YouTube mp3 konvektor, tu ima već neki link, vi njega izbrišete, otvorite novi prozor na svom pretraživaču, ukucate YouTube i odemo dakle na YouTube i sada ukucamo ime željene pjesme. Opa, Gangnam Style, evo ja ću tu na primjer. Uđemo na pjesmu znači koju želimo. Kada pjesma počne da pjeva, gore imate ovaj link od pjesme, kopirate ga i zalijepite ga u YouTube mp3 konvektor koji smo prethodno otvorili. Konvertite video i kliknemo download. Pjesma počinje da se skida, sad ćete to vidjeti. Open with i vi kliknite, zabilježite ovu save file i kliknite OK. Pjesma počinje da se skida i ona vam najčešće bude u moji dokumenti, download i evo ga. To bi bilo to, nadam se da sam vam pomogao. Do sljedećeg